La totote. Benny a un petit frère. Il en voulait un et maintenant, il en a un. Un matin, quand il s'est réveillé, son petit frère était là, près de lui. Benny, tu as un petit frère, a dit maman. Oui, je sais, a répondu Benny. Le petit frère de Benny n'arrête pas de crier. Maman lui donne une totote. Moi aussi je veux une totote, dit Benny. Mais maman ne lui en donne pas. Tu es trop grand pour avoir une totote, dit-elle. Non, je suis pas trop grand, dit Benny. Toute la journée, le petit frère suce sa totote. Benny ne peut même pas la goûter. Il en a assez d'avoir un petit frère. Il préférerait une totote. J'emmène mon petit frère dehors, dit-il à maman. Mais elle n'entend pas. Benny pose son petit frère derrière la porte, il lui prend la totote et lui donne son pimpin à la place. Et il part en courant. Il passe devant plusieurs maisons. Il est content. La totote est bonne. Il passe devant la garderie. T'es trop grand pour avoir une totote, crient les enfants. Non, je suis pas trop grand, crie Benny. Plus loin, il rencontre trois cochons costauds, avec des chaussures de foot. C'est quoi cette mauviette avec une totote, disent les cochons costauds. Je m'appelle Benny, dit Benny. Et si on lui donnait un coup de poing dans le nez, disent les cochons costauds. Benny a peur. Il se sauve à toutes jambes. Mais les cochons costauds le poursuivent. Benny n'a que ses pieds normaux. Les cochons costauds, eux, ont des chaussures de foot. Il le rattrape très facilement. Le plus costaud des trois lui donne un coup de poing dans le nez et la totote s'envole. Arrive un chien que Benny connaît bien. Ils ont pris ma totote, dit Benny en pleurant. Le chien se fâche très fort contre les cochons costauds. Rendez-lui sa totote avant que je vous morde les mollets, crie-t-il. Les cochons costauds ont très peur. Ils rendent tout de suite la totote. Alors on entend un grand cri. Ah, c'est le petit frère! Il en a assez du pimpin. Benny court aussi vite qu'il peut. Dès que le petit frère retrouve sa totote, il est content. Benny fait le tour de la maison avec son petit frère. Et puis, il rentre. Oh, Benny, dit maman, comme c'est gentil d'avoir emmené ton petit frère dehors.